joto the promothani leaders rono dipor jorani hamjomaya pare kaisa kok kobongmui chini ti promothani mungui of group khulokjak kwbangma o photo post khaijak tongma rokno nani naimaya nongmaya ja bahai photo rok post khalaimani kisa alert tongbaidi hai hanai chung salainani nangnai tani hingke BJP ni IT cell log identified khai tongo loke mahai photo post khaimaro no teiwi siniti pramothani leaders ro hoirani khaijagoni chances tongo hani bangoi jo to chini leaders no mahai photo ro Facebook WhatsApp group rogo post ta khaibai dihi kisa alert khai ro baidi जों belai alert tongni nangnai tani hingke BJP rok जोंno chini leaders rok no boroni teimung sa samang koroi bahai beini babe chini tiprani leaders rok no warrior rok no hoirani khaino oboni bangoi borok sakthari tongo hani bangoi post khaimani comment khaimani photo post khaimani rok no kisa जों alert tongbai di hinui jotono salaibani nangnai hambai।